بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ InsyaAllah. Makasih Ustaz Ruslan sudah hadir. InsyaAllah berkah barokah semuanya yang sudah support saya dan PTA dari tadi ya. InsyaAllah. Makasih semuanya yang sudah kongsi-kongsi juga. Selamat datang yang baru datang. Mohon izin lanjutnya Ji. Kak Nur, welcome. Bang Medi. Bismillahirrahmanirrahim. ووضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء
ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام اللهم رحمة بالقرآن Allah alhamdulillah sudah kelar satu surat ya. Kita lanjut surat Al-Fatihah. Inung belum tidur. Yuk share kebaikan. Iya yuk kita dakwah juga supaya kita mempunyai jariah ya, ini termasuk kita share ini juga dakwah dan jariah kita, semoga ditulis pahala ya makbul oleh Allah, yang diterima ya. Alhamdulillah, terima kasih. Itu support ya, yang tap itu share, posting ulang, itu support buat kita ya. Kakak Khadijah, Ustazah Husna, ahlan. Putra Kak Inung, gak tidur. Kak Ayana,
Makasih semuanya yang sudah hadir, absen-absen, berkah barokah ya dengan bacaan Al-Quran ini. Kakak Inung biasa gak tidur malam, tadi malam begadang sampai jam berapa? Oh sampai lagi jalan. Kita lanjut dengan surat Al-Fatah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran 'aziza huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu 'aliman hakima liyudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتسبحوه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. Nafas tak kuat aku. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم
يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Ahlan, Susi, waalaikumsalam. Semuanya yang baru hadir berkah-berkah semuanya, diberi kebahagiaan dan sukses dunia akhirat, amin. Bi barakatis suratil rahman wal fath wa bi barakatil Quran, amin. Semoga dibahagiakan oleh Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتول يعذبه عذابا أليما لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم وكان الله بما تعملون بصيرا. Tetap ya semuanya ya, biar naik dan kita juga mendapatkan pahala share. Semuanya mengingatkan Al-Quran ini masih tetap membumi dan tidak terlupakan dengan aktivitas kita sehari-hari. Kita perhatikan dulu ya. Berapa? Contoh dan Bismillahirrahmanirrahim. Humul ladzina kafaru wa saddukum 'anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillah walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an taqa'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi 'ilm ليدخل الله برحمته من يشاء
لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم ارحمنا بالقرآن ya Allah. Semoga Allah merahmati kita dengan mendengarkan bacaan Al-Quran dan membacanya juga. Semoga dirahmati semuanya ya di pagi ini. Wabbalallah. Apa kabar semuanya yang sudah hadir bersama saya, yang baru datang. Barokah semuanya ya. Semoga kita mendapatkan aura yang baik dari Al-Quran ini. Al-Quran adalah mukjizat, jangan pernah terlupakan dan jangan pernah tertinggalkan. Setidaknya kita masih mendengarkan alunan bacaan Al-Quran meskipun belum sempat karena sibuknya hidup kita, waktu kita. Yang penting meskipun tidak sempat membacanya, kita sempat mendengarkannya. Masya Allah, tabarakallah. Semoga bisa istiqomah membaca Al-Quran. Kita lanjut surat Al-Fatah ya, An-Nur. Sudah kelar surat Ar-Rahman, sudah Al-Fatah, sudah. Al-Fatah ini artinya kemenangan. Dan kalau secara bahasa Fatah membuka. Semoga pintu rezeki kita dibuka oleh Allah. Dibuka semua pintu solusi-solusi permasalahan hidup kita. Pintu rezeki kita, pintu hati kita dibuka oleh Allah. Dengan mendengarkan bacaan Al-Quran ini. Wa bi barakati suratul Nur. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها
والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. Waalaikumsalam Toko Hajaya ini. Welcome semuanya yang baru hadir ya. Sehat semuanya. Alhamdulillah. Suci sama nenekku ada di atas semua. Bang Danis, Masya Allah, Kak Ayana. Semua yang hadir ya. Welcome. Bang Aris ada ya? Ahlan semuanya. Ada siapa aja di sini ya? Masya Allah. Berkah-berkah semuanya ya. Waalaikumsalam Bang Nasmi. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal itsm walladzi tawalla kibrahu minhum lahu 'adzabun 'adzim. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه ب4 شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا
تعودوا لمثله أبدا يعدكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Sebentar. Terima kasih Kak Adija dan si Harun ya. Itu fungsinya yang belum absen, bisa absen gitu ya. Ya sedekahnya Kak Adija, sedekah pagi ya. Semoga untuk fi'ul bala. Sedekah itu bisa menolak bala dan bisa wadawu amradakum bisadaqah, bisa mengobati penyakit kita dengan bersedekah. Insya Allah kita niatkan dalam hati kita, ya Allah saya niatkan untuk membuang penyakit saya, untuk bisa juga diniatkan dengan tolak bala. Yang penting kita ikhlas gitu aja. Sallallahu alaihi wasallam. Ini kenapa ini Kak Adija minta surat apa ya? Mau dibacakan surat Al-Baqarah ayat 22. Iya, surat Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut aja ya. Kak Nur. Ahlan wa sahlan. Barakallahu lana wa iyyakum ya Allah. Lana wa lakum. Semoga subuh kita berkah, barokah. Amin. Sambil beraktivitas, sambil mendengarkan bacaan Al-Quran. Saya tukang doa.
بسم الله الرحمن الرحيم فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار
نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير hisab. Allah itu memberikan rezeki kepada orang yang dikehendaki tanpa hitung itu. Cuma manusianya aja yang kurang bersyukur. Allah memberikan rezekinya, memberi rezeki kesehatan, memberi rezeki anak soleh, memberi rezeki teman yang baik, memberikan rezeki tetangga yang baik. Itu semua rezeki, tidak harus uang. Cuma manusianya yang kurang bersyukur. Ya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika Anda mau menghitung nikmat-nikmat Allah, maka tidak akan pernah bisa menghitungnya. Berapa kira-kira nikmat yang Allah berikan? Belum punya nikmat kita bicara, nikmat Masya Allah, semuanya kita lupakan. Tidak pernah kita syukuri yang membuat kita hanya dekat Allah. Apa saja yang Allah berikan terhadap kita. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه Wallahu sari'ul hisab. Allah itu nanti menghisap kita ya. Dihitung semua amal yang kita. Saya ambil yang ringan-ringan aja ya. Yang ujung-ujung. Jadi yang ini aja. Aduh, gak leterlek dalam semuanya ini apa yang ada dalam kandungan Al-Quran itu kita pakai untuk realisasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Lah, kalau kita artikan secara letter di dalam tafsir itu beda lagi. Soalnya di sana itu asbabun nuzul, penyebab turunnya ayat di sana itu ada semua, ada jalur ceritanya. Cuma isi dari Al-Quran ini tetap dihitopkan kepada seluruh umat muslim. Dari masanya Nabi Muhammad sampai akhir zaman nanti. Itu dipakai Al-Quran. Meskipun Nabi Isa turun, suatu saat Nabi Isa akan turun ketika mendekati hari kiamat, tetap termasuk umatnya Nabi Muhammad. Ajaran Al-Quran yang kita pakai, bukan siapa-siapa, bukan kitab Taurat yang pernah diturunkan kepada Nabi Isa. Gitu. Kemarin itu ada yang mau masuk Islam, tapi nggak tahu kemana. Pernah datang mau minta diarahkan untuk dia mau benar-benar merasa katanya gitu, merasa aneh dengan itu masalah dengan tahu kemana sekarang, minta dituntun diajarkan, maksudnya dituntun untuk masuk Islam. Pada waktu itu saya lagi di perjalanan, jadi nggak sempat live gitu. Jadi begitu ya. Wallahu sari'ul hisab. Nanti itu semua akan dihisab dari mana datangnya rezeki kita. Apakah dari barang halal, apa dari barang haram, atau kemana kita manfaatkan rezeki kita. Apa untuk sedekah,
apa untuk maksiat, apa untuk memfasilitasi kemungkaran, apa untuk apa saja, itu nanti dihisap semuanya. Apa yang kita kerjakan, apakah untuk di jalan Allah, apa untuk di selain atau untuk memfasilitasi maksiat. Na'udzubillah min syarr. Jadi begitu ya. Apalah umat Kristen nanti masuk Islam semua juga nanti nggak tahu. Itu masalah hidayah. Nabi Isa nanti akan turun menjelang akhir zaman. Bismillahirrahmanirrahim. Itu masa Islam tidaknya hidayah ya. Karena ajaran mereka itu dicampur-campur. Punya zaman suram kita baca nanti dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Au kadzulumatin fi bahril lujji syahu mawjum min fawqihi mawjum min fawqihi sahab. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. Kak Mariati, aku single parent karena bisa meninggal. Doain ya, aku bisa mampu ya. Saya doakan lancar rezekinya insya Allah ya. Semoga kuat menghadapi hidup dan tetap tegar dengan apapun ujiannya. Nomor 1 istiqomah dalam keimanan. Iman untuk istiqomah dalam iman itu susah. Karena banyaknya godaan dunia. Kadang sampai orang itu melanggar syariat Allah demi uang. Gitu ya. Tapi gak boleh kita ini semua itu lagi kepepet. Makanya minta kita kepada Allah di pagi ini dengan berkahnya Al-Quran dimudahkan menjalani hidup, dimudahkan segala urusannya, dimudahkan rezekinya, dibahagiakan hidupnya, sukses insya Allah dunia akhirat. Janji Allah, tulijul laila fin nahar wa tulijul nahar. Nah, jadi orang itu yang di atas kadang di bawah, yang di bawah ini semua Allah yang ngatur karena Allah itu sutradara kehidupan. Nah, kalau kita nggak pandai-pandai untuk dekat diri kepada Allah, ketika kita ditimpa masalah, kemana kita akan lari? Gitu ya. Apalagi rizki itu wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Apa saja semua makhluk yang hidup melata yang berjalan di atas bumi ini, semua Allah tanggung rizkinya. Sampai ada di dalam batu pun, hewan yang ada di dalam batu itu kalau Allah masih ditakdirkan untuk hidup, pasti akan mendapatkan rizki dari Allah. Ya, itu sudah dijamin rizkinya. Asalkan kita yakin, dijalani saja dan yakin, gitu ya. Yang penting sehat, insya Allah nanti akan menemukan jalan. Amin. Benar Kak. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Aris. Kasih semuanya ya. Alam tara anna Allah. Ini ya, adakah kamu tidak bisa melihat bahwa semua makhluk-makhluk yang ada di atas langit, yang di langit, yang di bumi itu bertasbih, sampai burung-burung pun berbaris-baris itu juga bertasbih, tapi kita nggak mendengarkan, ya kan? Burung yang pernah kita lihat itu di atas pas sore hari itu bertasbih, kullum qad alima sholatahu wa tasbihah. Kira-kira kita sehari kita ingat kepada Allah, zikir kepada Allah, bertasbih berapa kali ya? Masya Allah. Sedangkan nikmat yang Allah berikan kepada kita, Masya Allah, banyak sekali nikmat yang Allah berikan kepada kita.
Qad alima salatahu wa tasbihah. Mereka semua yang ada makhluk di atas bumi, langit, ada malaikat di langit, makhluk yang di langit, makhluk yang di bumi itu ada semua. Itu sudah tahu cara dia bertasbih, bersolat. Solat ini bisa di rahmat, bisa minta rahmat Allah gitu ya. Wallahu alimun bima yaf'alun, dan Allah itu maha mengetahui apa yang kita lakukan. Baik di tengah keramaian atau di sepi sekalipun Allah itu tahu. Jadi nggak ada tempat yang aman di hadapan Allah untuk melanggar ketentuan syariat Allah. Jadi Allah itu tahu dimanapun kita berada. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi mulkus samawati wal ard wa ilallahil masir. Kerajaan langit dan bumi itu milik Allah. Allah itu raja di raja. Dan kepada Allah juga tempat kita kembali. Akhirnya kita sibuk mencari dunia, harta, gitu, kedudukan, jabatan, semua angan-angan ingin dicapai sekaligus itu juga. Hingga lupa dengan Allah, hingga lupa bahwa kita juga akan kembali kepada Allah. Kita masuk liang lahat gitu ya, membawa apa kita nanti. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara anna Allah yuzji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaban fatara al-wadqa yakhruju min khilalihi فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Allah membolak-balikkan siang jadi malam, malam jadi siang. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinil Islam. Ya Allah yang membolak-balikkan hati, tetapkanlah hati saya untuk tetap berada di agama Islam dan iman. Ya Allah gitu ya. Apalagi hidup ini pasti ada rotasi, roda dunia berputar. Jangan berputus asa. Yang lagi di bawah, yang belum beruntung, nanti akan ada masanya. Semua ada masanya. Kenikmatan, semua itu ujian. Apapun itu ya. Yang gak enak aja juga dinikmati. Kalau kita berhusnudzon kepada Allah, maka hidup kita akan terasa enak meskipun ujian demi ujian kita lalui. Ya Allah. Ya, ini fungsinya kita ngaji Al-Quran supaya gak sibuk kita dengan pikiran-pikiran yang permasalahan dunia itu banyak sekali, apalagi yang panjang-panjang, angan-angan ini seperti ini gitu. Nah, kita putuskan langsung, oh iya, yang ada di hadapan kita itu yang pasti ya. Yang angan-angan kita yang begini-begini itu belum pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba' yakhluqullahu ma yasha' innallaha ala kulli syai'in qadir laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yang menunjukkan kepada orang yang dikehendaki ke jalan yang mustaqim, yang lurus. Semoga kita termasuk di dalamnya. Allahumma ja'alna minhum. Semoga kita ini termasuk orang yang diberi petunjuk oleh Allah di jalan yang lurus. Semoga kita yang lagi nyasar
gitu ya, ujian demi ujian gitu ya, menyikapi tentang hidup. Semoga diberi hidayah oleh Allah, dituntun oleh Allah ke jalan yang benar. Amin. Wa yaquluna amanna billahi wa birrasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqum minhum min ba'di dzalik wa ma mereka berkata, aku percaya kepada Allah, saya beriman kepada Allah dan Rasul dan taat. Tapi sebagian mereka ada yang berpaling, gitu ya. Wa ma ulaika bil mu'minin, yang berpaling itu mereka enggak beriman, gitu ya. Kalau orang itu enggak konsisten, gitu. Mau bingung dalam agamanya, tidak yakin, gitu. Ada yang seperti itu. Bismillah ya Allah, makanya hati kita minta ya keteguhan iman kita. Ya. Iman yang kuat, apapun ujiannya, semakin tingginya derajat seseorang itu tidak hanya enak-enakan juga. Semua itu di dunia itu diuji. Kan sudah di dalam Al-Quran itu surat Al-Mulk, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, menciptakan kehidupan ini, gitu ya. Allah wal hayat, al mauta wal hayat, kematian dan kehidupan. Nanti kan masuk ke liang kubur itu kematian. Supaya apa? Liyabluwakum, menguji kita. Ayyukum ahsanu amala. Mana sih amal kalian yang baik? Seandainya tidak diuji, dibuka itu dunia alam kubur itu dibuka. Mereka itu yang lagi mendapat kenikmatan dan siksaan kubur itu dibuka, makanya kita nggak enak makan dan nggak enak tidur, nggak ada yang kerja, sudah ingin segera menghadap Allah semua nanti, gitu ya. Andaikan surga dan neraka dibuka hijabnya oleh Allah, masya Allah, berkah barokah, masya Allah, tambah rezekinya Kak. Mungkin nggak akan nyaman di dunia ini, nggak akan ada orang kerja cukup mandang Allah, takut masuk neraka. Iya, nggak ada ngenangen, nggak ada ingin ini, ingin itu sudah. Masya Allah. Ya Rabbi. Jadi supaya itu diingat aja, liyabluwakum, diuji. Nah, ujian itu nggak hanya nggak enak saja, ujian enak itu ujian, gitu. Bukti kita diberi harta yang melimpah ruah, gitu ya. Tidak cukup harta melimpah ruah, meskipun kita memiliki harta, kadang nggak bisa menikmati karena angan-angan kita masih kurang dan ambisi belum tercapai. Tuh, jadi nggak bisa mensyukuri yang ada, gitu loh. Masya Allah, ini mengingatkan diri saya juga ya. Kita saling mengingatkan, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqum minhum mu'ridun wa iyyakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mud'inin afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu 'alaihim wa rasuluhu bal ulaika humudz zalimun. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufah innallaha khabirum bima ta'malun. Barang siapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, wa yakhshallah, dan takut, wa yattaqi
bahkan bertakwa benar, mereka itu adalah orang yang beruntung. Amin. Allahumma ja'alna minhum ya. Semoga kita menjadi bagian dari mereka yang dikitobkan kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qul athi'u Allah wa athi'u Rasul. Fa in tawallaw fa innama 'alaihi ma hummila wa 'alaikum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'alal rasuli illa al-balaghul mubin. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati layastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafal ladhina min qablihim layastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafal ladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi syai'an wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard wa ma'wahumun nar wa la bi'sal masir. Ya ayyuhalladzina amanu la yasta'dinkumul ladzina malakat aymanukum walladzina lam yablughul huluma minkum thalatha marrat min qabli salatil fajri wa hina tad'una thiyabakum minadh dhahirati wa min ba'di salatil isya. ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو بيوت عماتكم keliru ya. Ulang. Au buyuti ini harus fokus ngajinya, suratnya panjang juga, mat-matnya juga. Masya Allah. Kedatangan tamu lagi. Ulang, fokus. Kurang fokus akhirnya. Bismillahirrahmanirrahim.
Dari awal lagi kah? Saya fokus ya. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. Aduh, nafas. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. Gerak sebentar ya. Ustaz, welcome. Allahu Akbar. Belum selesai. Allahu liman hamidah. Saya lanjut, Tat. Saya ngaji dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu 'ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Innal ladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. Allahumma arhamna bil Qur'an. Di Al-Quran ini selalu diterangkan Allah itu maha mengetahui. Karena apa? Karena sedikit sekali orang yang merasa di dalam pandangan Allah gitu ya. Wa bi kulli syai'in 'alim. Merasa diawasi ya Allah. Alhamdulillah udah selesai 3 surat. Kak Khadijah, jangan kesebelah lah di sini kau milikku. Alhamdulillah. Makasih banyak. Iya, Iman. Mana sultannya Ustaz? Nggak punya sultan. Nggak punya sultan. Di sini orang punya kebebasan untuk memberi, silakan. Hati-hati Subra. Haus. Sebenarnya dari ujung. Pak Adija, ayo dong. Ujung. Alhamdulillah, makasih dasar. Win mahal kita runtuh. Tumben dan sebelah itu sultannya pada kemana datang. Nggak punya sultan kalau pagi-pagi. Iya Ustaz. Ya. Saya mau lanjut ngaji. Makasih Umi ya. Makasih Umi. Ya, sehat terus. Sehat Umi ya.
Amin. Itu kayaknya lipstiknya lebih tebal dari kemarin. Lebih tebal lipstiknya. Iya, yang dikasih Ustadz kemarin. Lipstiknya lebih tebal itu. Alah, Ustadz ada aja. Makasih banyak Umi. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Ayo Ustadz. Ya Umi, makasih Umi. Alhamdulillah ya, ini kita surat semuanya sudah dibaca. Alhamdulillah. Ada yang request kah? Surat Al-Waqi'ah ya dibagi ini. Yuk dibantu tab-tabnya semuanya. Nah, iya tujuan tab-tab ini adalah support kita ya, supaya kalau mengikuti prosedur platform ini katanya bisa naik. Kalau naik kan akhirnya dakwah kita bisa luas gitu ya. Dukungan kita juga, pahalanya kita juga ikut dapat. Jadi nggak ada yang ditulis nggak ibadah, semua ditulis ibadah oleh Allah. Iya Kak Khadijah. Jadi apa yang kita lakukan di sini semua karena awalnya kita niat untuk ibadah, maka semua yang dilakukan di sini akan tertulis ibadah dan mendapatkan pahala dari Allah ya. Andaikan gitu bisa terlihat langsung pahalanya itu Masya Allah gitu ya. Ya Kak Khadijah. Kak Khadijah dulu sayang. Bismillah ya surat At-Tahrim. Nah ini ada yang awal Al-Waqi'ah dulu ya. Lebih duluan Al-Waqi'ah tadi ya. Apalagi di pagi ini kita habis ini saya mau berangkat pakai seragam. Ini seragam ya. Seragamnya Kemenak. Bagian dari Kementerian Agama pakai seragam ini. Makanya kita nanti bisa langsung berangkat gitu supaya enggak ini karena saya harus tiba di tempat nanti itu jam 7:30 ya. Aduh ada Bu Haja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis met sama siapa? Ustadz Husain. Aduh. Aku diinterogasi. Yalah. Muhammad Nasim. Mereka Undang itu diterima. Mereka itu datang. Kan saya lagi ngaji sendirian. Kalau sama Bu Haja kita kan ngaji bareng. Nah, Ustadz Husain itu kadang saya tolak. Nah, gitu loh. Ah, cemburu kau. Jangan cemburu lah. Iya, ini kan saya udah kelar suratnya. Tadi pas lagi baca surat An-Nur, akhir surat An-Nur. SK Aisyah. Udah selesai surah An-Nur. Udah selesai. Ini ada request surat Al-Waqi'ah, mau? Ayo, boleh. Kalau nggak mau nanti. Waalaikumsalam. Kalau nggak mau nanti nggak bisa gabung ya. Ya Allah, kita niatkan baca surat Al-Waqi'ah ini mendatangkan rezeki yang banyak, berkah barokah semuanya. Ayo rezeki datang semuanya. Dari mana pintu Allah? Pintu yang Allah datangkan buat kita ya. Pintu rezeki mana yang Allah datangkan buat kita? Dari mana jalannya? Bisirli suratul Waqi'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثا فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين
لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. Sudah? Udah. لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. Wajah, saya kayaknya nggak bisa lama, soalnya saya langsung berangkat ke Bangkalan nanti. Di sana nanti jam 8, ini udah jam berapa ya? Jam 7 kurang. Perjalanan ke sana 45 atau 45 menitan. Jadi saya harus nyampe tempat gitu. Oke. Setelah surat Al-Waqiah nanti ya. Ya. Tsumma innakum ayyuhad dalluna al-mukadzibun la'akiluna min shajarin min zakkum famali'una minha al-butun فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون
Bismillahirrahmanirrahim. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلنا تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. Itu masuklah. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون ولولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ولولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. اللهم ارحمنا. Dan Nuri, makasih.